Sasali lelah tak jadi ala suratan jan ditasi adik tu bana nan rambang mata indah cukui cie nan dicinta kunci kasih dia sahabat mimpi untuk apa sebimbing tangan kalau nyatanya indah satu jual sabidua indah satapian elok kini kita akhiri najan nisua jadi sasaran biarlah dan surang diri abi kasih bilanglah sayang. Sasali lelah tak jadi ala suratan jan ditasi adik tu bana nan rambang mata indah cukui cie nan dicinta kunci kasih dia sahabat mimpi untuk apa sebimbing tangan kalau nyatanya indah satu jual sabidua indah satapian elok kini kita akhiri najan nisua jadi sasaran biarlah dan surang diri abi kasih bilanglah sayang.